Tšau! Ja mul on väga hea meel, et sa oled oma pilguga nüüd jõudnud Pärnu koduta loomade varjupaika, sellepärast, et siin on ligemale 100 looma, nende seas 25 koera ootamas kodu ja mul on hea meel sulle tutvustada mõnda nendest ja loodan väga, et mõni neist jääb sulle ka silma. Üks koer, kes on siin Pärnu koduta loomade varjupaigas oma kodu ootamas, on Rolf, umbes 3-aastane isane koer ja pool aastat muide juba siin kodu oodanud. Tema kiks on see, et ta saa väga hästi läbi isaste koertega, aga emased koerad sobivad ja inimese armastab ta väga, nii et kui sa tema vastu huvi tunned, siis Pärnu koduta loomade varjupaigas on tema siin ootamas. Tema on Maksi ja Maksiga on selles mõttes hästi kurb lugu, et ta on siin Pärnu varjupaigas juba teistkordselt ja selle tõttu, et vanaproua, kes ta endale vahepealsel ajal võttis, sattus kahjuks haiglasse. Aga ta on umbes 8-9 aastane ja ootab siin oma kodu juba päris mitu kuud. Selles mõttes on ta hästi lahe koer, et ta sobib ka korterisse, pidavad väga hästi puhtust hoidma ja on selline üsna rahumeelne, nii et vanemale inimesele kindlasti ülimalt sobilik ja ka lastega peredesse. Kutsa on Karu, umbes 7-aastane koer ja päris kurva rekordi omanik 3. korda siin Pärnu koduta loomade varjupaigas. Ja enne kõike siis sellel põhjusel, et ta vajab sellist kogemustega omaniku, kes esiteks omaks palju jõudu ja piisavalt aega temaga tegeleda. Aga tema on siin juba päris pikka aega siis ootamas oma kodu, nii et kui sa tunned tema vastu huvi, siis Pärnu koduta loomade varjupaigas on ta siin ootamas. Tema on Blacki, 9-aastane ja tema loomade varjupaika toodud omanike poolt, sest nad kolisid Eestimaalt ära. Nüüdseks on ta steriliseeritud, kiibistatud ja vaktsineeritud ja vähe sellest tema organismist leiti ka päris mitu kasvajat, mis on nüüdseks eemaldatud ja tema on juba päris mõnda aega siin oma kodu oodanud, hoolimata sellest, et on selline sõbralik, sõnakuulekas ja väga sobilik koer muide ka näiteks korterisse ja sobib siis väga hästi ka vanemajaalistele inimestele või näiteks lastega peredesse. See kuninglik koer on Sulli ja tema on nüüdseks juba 5-aastane koer, kelle puhul on ainult üks aga, tal ei meeldi teised koerad. Talle sobiks olla selline üksik lemmik kellegi kodus ja kuna tema kaal on ka eelmise omaniku poolt natukene liiga suureks lastud, siis ta vajab kindlasti hästi palju jooksmist ja liikumist ja tema menüü peaks olema ka siis hästi tasakaalustatud. Aga tema on siin Pärnu koduta loomade varjupaigas oma kodu ootamas. Tema on Pätu 6- või 7-aastane kutsa, kes vajab kohutavalt tegelemist ja jalutamist, hästi energiline, rõõmsameelne ja ta armastab muide teisi loomi ja armastab ka samamoodi inimesi, nii et kui ta saaks olla ainult inimeste lähedal, siis see ongi tema unistus. Rogi on 5-aastane kutsa, kes on siin olnud juba peaaegu et aasta aega oodanud oma kodu ja sattunud segastel asjaoludel siia nimelt perekond loobus temast. Tegemist on maskuliinse koeraga. Tõmbab päris kõvasti, aga armastab väga jalutada ja täidab ka erinevaid käsklusi. Näiteks oskab ta istuda, lamada ja käppa anda. Nii et sõnakuulekas koer, Rocki 5-aastane, ootab siin oma kodu. Tema on Iisu ja tema on 7-8-aastane koer, kes on siin oodanud oma kodu 1000 päeva. Ligi 3 aastat ja tema on asotsiaalidelt ära võetud koer ja seetõttu ta ei pruugi kohe inimest usaldada, aga temaga kindlasti tasub vaeva näha ja tänaseks on ta täiesti steriliseeritud ja ootab juba ammu ilma, millal ta inimene tuleb talle järgi. Tema on Muhter ja tema on 10-kuune koer kõigest ja poiss ja tema võtsid endale vastutustundetud noored ühiselamusse. Ja siin ta nüüd on sellepärast, et temaga enam hakkama ei saadud ja ta on veidi sõnakuulmatu ka, et ta vajab tegelemist nagu näha. Aga siin Pärnu koduta loomade varjupaigas on vabatahtlikud temaga tegelemas ja kindlasti saab temast veel üks väga tore ja sõnakuulelik koer. Siin Pärnu loomade varjupaigas on loomulikult ka päris palju kiisusid, kes ootavad oma kodusid. Üks neist on näiteks Melodi, kes on 4-aastane tänavalt leitud ja siia toodud kiisu nüüdseks 4-aastane ja kiibistatud, vaktsineeritud ja steriliseeritud loom ja ootab siin oma inimest. Kõik lemmikud on loomulikult kõik pantrid ja nemad kaks on siin Tirol ja Orbit. Umbes 3- ja 4-aastased isased kiisud, kes on kastreeritud. Nad on kiibistatud ja vaktsineeritud nii nagu olema pead ootavad siin oma kodus. Leitigu muide Pärnust tänavalt. See kiisu siin on Molli ja tema on oma kodu oodanud kõige kauem, ehk siis 1,5 aastat lausa siin Pärnu koduta loomade varjupaigas. Ja ta on kes paari aastat steriliseeritud, kiibistatud, vaktsineeritud kiisu ja temal on üks aga. Ta sobib väikeste inimeste ehk siis väikeste lastega. Väärikas vana härra endel, kes on juba 7- või 8-aastane ja tema ei lase teistele endale liiga teha ja on pisut selline torise ja ka kui inimese armastab väga.
Uskuge või mitte, aga siia Pärnu varjupaika on sattunud ka selline kiisu, kellel on üks silm roheline ja teine on sinine. Lumivalge isane kiisu kõigest aasta või kaks maksimaalselt ja omaniku surma tõttu varjupaika sattunud. Esmaspäeval saab juba ka kastereeritud, vaktsineeritud ja kiibistatud kiisu.